Today I am gonna teach you how to chant Buddhist mantra Om Mani Padme Hum. Phaba chengre si sunga chatong khorlo girbe gyalpo tong chandong kalpa sambo sange tong gala gandok dela tertomba chumba chengre si la chasalo Om Mani Padme Hum. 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 Phaba chengre si thuje der khordan cheba dala konsuso dadam phama rido simjinna nirdo khorba chela doldo sul gewadi nirdo da chere chuma dogyune dowa jikya maliba de sala gebarshu. Thank you.